Baik, kembali bersama kami di dalam rancangan Rampai Pagi. Tibalah masa yang dinanti-nantikan untuk kita ni bersama pada pagi ini dalam ruangan segmen Bisai Tahtu. Secara virtual kami bawakan Yang Mulia Rusli bin Bujang sudah pun berada di hujung talian pada pagi ini. Apa kata? Terus saja kita sapa beliau. Assalamualaikum, Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa kabarnya? Sihat? Alhamdulillah. Terima kasih. Alhamdulillah. Saya lihat tu Tuan berlatar belakangkan buku-bukuan dan juga almari. Di mana tu Tuan? Di office. Di office. Alhamdulillah. Ya. Jadi topik kita ni menarik juga ni Tuan ya. Pada hari ini memperkatakan berkenaan dengan teranah di rumah. Ya, silakan Mahira. Ya, betul. Jadi yang seperti kita ketahui gelombang kedua pandemik COVID-19 telah pun melandai ya di negara kita ni sejak 7 Ogos yang lalu. Memang memberikan beberapa impak ataupun kesan. Jadi inilah kita ingin minta pencerahan daripada Tuan Rusli ya. Yang mana frasa yang singkat ni kita ni tetapi tepat ya, menjadi viral dan selalu di mulut-mulut orang Ketani ya, mengenai dengan salah satu langkah pengawalan COVID-19 yang ditetapkan oleh pihak kerajaan ialah teranah di rumah ini. Jadi mungkin Tuan selaku konsultan profesional mungkin dapat memberikan ya tingkah laku ada hal signifikan yang dapat diperkatakan mengenai perkara ini. Tuan, silakan. Okay, Alhamdulillah. Terima kasih. Sekali saya ucapkan adalah Alhamdulillah dapat juga berkongsi lagi lah ilmu, pengetahuan, kemahiran dalam segmen ini. Sekali untuk itulah seperti biasalah saya akan mengupas daripada perspektif sains sosial, daripada perspektif psikologi. Dan pada pagi ini insyaAllah saya akan memperkatakan tentang konsep inilah, teranah di rumah inilah yang sudah semakin itulah sekarang ini menjadi di mulut-mulut sudah ni menjadi satu perkataan yang trending lah maksudnya di Brunei. Dan yang paling cantiknya tu macam kalau duduk di rumah lain lagi tu, tapi kalau teranah di rumah ni ya betul-betul menggambarkan apa yang kita inginkan tu bah. Okay, jadi tah ni Peter ada dua hal lah. Satu segi kita ni mau menyuruh orang tu teranah di rumah. Tapi sama kadang-kadang macam kalau ada kita lihat kena berita ada yang kena viral kenapa ada tu juga pihak-pihak yang indah dia mula mau teranah tu kan. So teranah dia mau teranah, disuruh teranah dia mau teranah. So itu hal-hal macam inilah ingin saya kupas, dan ia ada berkaitan dengan tingkah laku je lah, tingkah laku manusia ni lah kenapa ia anda disuruh teranah, nama dia teranah dan sebagainya, dan berlaku pulang sebaliknya tu bah. Jadi yang ingin saya cuba kupas, saya belajar satu aspek yang sangat signifikan dan juga menarik lah untuk dikupas lah. Pertama sekali macam ya manusia nature kata ni bah, manusia ni dalam konteks psikologi. Bila saya mengatakan psikologi itu sebetulnya ada sains yang mengkaji tentang pemikiran, minda dan juga tingkah laku manusia. Okay, jadi manusia ni secara semula jadinya ya kata ni inginkan itu kebebasan, okay? Dan apabila kebebasan itu terancam ataupun mungkin tadi kebebasan itu diambil, kata ni mula menunjukkan itu reaksi itu untuk kira menentang melawan ndak mau bah dikongkong tu bah. So dan itu dalam keadaan Covid ini itu yang sedang berlaku kan tu, kata ni disuruh teranah di rumah. Lurus. Disuruh untuk ada berlaku penjarakan sosial. Yeah. Kemudian ada itu lagi penjarakan sosial, kemudian apa namanya tu semua ni adalah macam satu bentuk ketubah yang seolah-olah menjejaskan freedom kata. Jadi ya bila manusia ni secara semula jadi akan macam melawan lah. Saya bayangkan wali sebetulnya Mahirah. Ada cuba sekali saya jangan fikirkan gajah putih. Saya jangan fikirkan gajah putih. So jadi bila saya bercakap itu kan hanya saya jangan dipikirkan gajah putih, kan secara otomatik dalam pikiran memikirkan gajah putih itu. Lurus.
Ataupun kalau mungkin wali masa di sekolah dulu, ada dulu masa saya lagi di Damit pun dulu ada dulu macam social experiment lah kalau contohnya dah. Nya don't push the button ya, jangan ditekan butang ni ya. Dan apa yang kita dibuat? Semakin dia disuruh, semakin terpulang kita ni kan menakan. Makin pulang tadi kan menakan butang-butang atau kan kita ditekan pulang lah. Itu tu, this is the nature lah. Nature semula jadi manusia ni. Bila ia disuruh, dilarang, ia merasa kebebasannya itu terancam, dia terkawal. Ia biar menunjukkan reaksi yang akan membuat sebaliknya terpulang lah. Dan dalam internet tempat banyak ni trik-trik psikologi yang digunakan. Ada yang kena panggil tu clickbait tu macam ia bilang dibuatnya ke satu link ke website apa tu, ada link itu macam menarik, 1000 orang ada sejak beritanya tu sangat-sangat adalah dan itu membuat kita ditakan terpulang. So ataupun mungkin pernah juga tu ada kadang-kadang kita mendengar buku ataupun movie yang di ban di apa tu buku yang di ban lah, contohnya buku yang di ban lah. Tapi akibat yang di ban ni banyak terpulang akan mau membaca buku tu sehingga buku tu jadi terpulang lebih successful terpulang. So ini adalah itulah andang sudah sifat semula jadi manusia ni bila ia untuk macam melawan pulang bila kadar dalam dirinya terancam itulah. So kemudian sebabnya dia katanya itu mau in control manusia ni ia mau dapat untuk dia merasa selesa, merasa tenang apa tu, ia mau dapat mengawal dirinya tu dapat mengawal pemikirannya dan ia berbuat itu sesuai dengan keinginannya tu. Ia jarang sekali bila orang tu disuruh dia pulang, ia membuat peluang. Jadi yang tadi bahtera di rumah tu ada tak sebab psikologinya macam sebaliknya terpulang, dia terpulang mau kerana tu misalnya. Itu bagian inilah atau tu saya ingin berkongsi macam mana supaya pemikiran-pemikiran seperti itu adalah boleh membahayakan diri kalau diturutinya lah dalam keadaan pandemik masa COVID-19 ini kan. Kerajaan sudah menetapkan peraturan-peraturan itu dengan jelas. Tiba-tiba katanya ingin mengingkari, melawan lagi. Nah, itu yang boleh mendatangkan keburukan lah pada dirinya ataupun mungkin kepada orang lain membahayakan diri. Ia ada maksudnya tu boleh membahayakan dirinya lah. Jadi ini yang ingin saya perkatakanlah pagi ini supaya bila disuruh teranah itu artinya teranah terkata di rumah dan insyaAllah itu akan coba saya terangkan lagi lah insyaAllah selepas. Baik, alhamdulillah ya. Begitulah sedikit perkongsian ya yang mulia Rusli bin Wujang, kaunselor profesional berkenaan dengan teranah di rumah ini ya. Nah, sekarang kita ingin bertanyakan ni ya, Tuan Rusli bin Wujang ya. Isunya sekarang ya masih terdapat segelintir individu masih join mau teranah di rumah. Sehingga menimbulkan keresahan ya di dalam kalangan berbagai pihak ya. Waimah pun tadi sendiri ya. Jadi mungkin Tuan boleh menjelaskan mengenai dengan perkara ini. Okey. Alright. Jadi sebelum itu saya ingin tambah lagi sikit soalannya Tuan. Jadi bila kita ni macam ada ada rebel atau ada perasaan untuk melawan itu sebenarnya ada hormon keluar, hormon yang itulah dopamin Tadi macam merasa puas kalau aku dapat tadi menakan butang tadi kan. Ia merasa puas. Jadi dopamin yang seolah membuatkan dia makin lagi membuat dia lagi ada macam positive reinforcement lah. Saya setuju dengan perkara ini Tuan ya. Kalau kita ni ke kedai kan katanya do not touch-nya semakin terpulang kita ni pegang. Mengenai dengan perkara tersebut. Itu tadi dopamin namanya tu. Ada hormon dopamin itu bila dibuat dia membuat kita ni nyanyak kata dia kan membuat lagi Jadi so dari segi teknologinya ini ada macam satu force satu daya dari pemikiran perasaan tadi itu yang membuatkan kita itu berbuat cemas tu. Kenapa kita ini mengingkari? Kenapa anda mau teranah ni? Pertama itu di segi cognitive dissonance, pemikiran yang kacau bertentangan Sebelum ni aku bebas aku boleh
tidak ke mana-mana, tiba-tiba dikawal. So itu pemikiran yang tadi tidak rasional lah. Kemudian ada lagi konsep dalam security dipanggilnya broken window, jendela pecah lah. Maksudnya ni, ya kadang-kadang apabila sudah satu keadaan di satu tempat itu berlaku satu hal yang tidak baik, membuat jadi ya, anda papalanya anak sudah tempat tadi sudah rosak jauh, anda papalah kata tadi, jadi dia yang makin bertambah rosak lagi, Pak. Kemudian ada lagi konsep tunnel vision namanya, ya pemikirannya itu menjurus pada ia saja, ya mementingkan tentang dirinya saja. Nah kan sudah ia lebih banyak mementingkan diri itu, maksudnya dalam keadaan macam dia disuruh terana tu, ia memikirkan dunia itu seolah-olah berlegar dalam dirinya saja, Pak. Ia ni seolah padahal banyak je lagi orang lain pun mengalami hal yang sama juga, cuma oleh kerana tunnel vision tadi tu seolah-olah ia melihat dunia tu dengan dirinya saja, Pak. So, macam itu hilang dia terberapa mementingkan orang lain apa dan sebagainya lah. So kalau dari segi kenapa orang dah berterana tadi ni, ada beberapa sebab lah yang boleh saya pertama sekali itu mungkin ia dah tahu mengapa. Okay, contohnya oleh kerana kan viral macam-macam, viral tentang COVID, ada yang bercanggah, ada yang pro, ada yang kontra. Jadi yang mungkin ada memilih kepada yang sesuai dengan pendapatnya ni. Jadi semua dia tidak dapat tahu, padahal sudah jelas akibatnya tu semakin membahayakan kalau dapat dikawal. Apatah lagi sudah menjadi pemicu spread atau akan lebih membahayakan lagi. So itu yang pertama, mungkin ia dah tahu. Kemudian dan dia dah tahu apa yang sepatutnya dibuat. Jadi dia tahu yang tu ni mungkin mau terana tu mungkin dia tahu apa sepatutnya dibuat. Padahal dia tahu sepatutnya di terana saya di rumah. Tapi dah fikirnya dah apa ni kalau aku berjalan sikit saja apa jakunya seorang lagi pun aku dia turunnya. Kan dia tu fikirnya dah apa tu. Tapi itu tu masih juga perkara tu boleh mendatangkan yang baiklah. Ataupun they thought they're doing it. Fikirnya dah apa ni aku sudah juga buatnya, aku sudah menjarakan sosial, adik memulakan pakai sungkup muka dan sebagainya. Fikirnya sudah dibuatnya. Jadi tapi dia masih juga melanggar lagi, berjalan misalnya dengan orang lain apa. Kemudian mungkin lagi beranggapan oleh kerana menyikat mesej-mesej yang viral pada anda apa ni ambil vaksin ataupun indahnya ada juga di sana sininya masih ada orang ada yang meninggal je sekarang ini adalah pendapat ini antara sebabnya kenapa orang tu melawan sebaliknya tu, Pak. Dalam psikologi anda mau dipanggil psikologi juga reactance, Pak. Maksudnya reactance tu macam sengaja melawan tadi, Pak, rebel balik untuk menenangkan, menyamankan hatinya tu. Jadi bila ia menyamankan hatinya, itu terjadi balik kepada konsep itu. Artinya ia cuba lebih kepada mementingkan dirinya sendiri itu, Pak. So ini yang itulah yang perlu patut bila kata ni disuruh oleh kerajaan itu teranah di rumah tu, kata ni benar-benar patut mematuhi mengikuti arahan dikeluarkan inilah. So ada lagi lah sebab-sebab lain juga sebenarnya. Contohnya lah yang tadi perkara tadi itu, ia selalunya berkaitan dengan personal bias lah, bias diri kita ini sendiri. Bila kita ini baca maklumat tentang COVID-19 apanya, so kita ini selalu ada memilih sama ada dia percaya ni ataupun satu lagi pihak tu percaya, macam kata di negara luar, negara maju tu sampai seluruh rakyat itu yang berbagi dua, satu percaya ada, satu percaya COVID ini sesuatu yang benar, satu tidak. So ala kata ni pun somehow itu kalau ada bias pribadi ini tadi, dia seolah-olah memilih dipilihnya mana maklumat yang sesuai untuk dirinya tu. Tapi sedangkan tadi di pihak kerajaan tadi sudah menetapkan untuk langkah pengawalan tu semua mesti terana di rumah apa ni. Tapi oleh kerana personal biasnya ni tadi, ada apa-apa dia, lagipun aku sudah mengamalkan cara hidup ini, dia masih je berjalan apa. Tapi tentu perbuatannya itu boleh menjejaskan orang lain lagi apa. Kemudian itu tadi disebutkan oleh personal bias pribadi. Kemudian kenapa orang itu juga sebaliknya bertindak sebaliknya ni dari Motara misalnya disebabkan oleh dia punya common sense itu, maksudnya common sense itu ada aku sudah okey, aku dah apa-apa, aku sehat misalnya lah, bandingkan ni orang yang sakit saja, aku umur masih muda lagi. So si dua inilah tadi personal biasnya, kemudian dia punya common sense ini tadi itu yang membuatkan yang kadang-kadang melawan tu pulang sebaliknya. Dia pulang mau
mengikuti apa yang sepatutnya itulah. So itulah antara sebab-sebabnya kenapa kenapa disuruh teranah tu, ataupun apa bukan hanya pasal teranah ni, apa juga bila disuruh tu kita ni membuat sebaliknya terpulang, anda pulang kita ni menyuruh mengikuti lah. Disebabkan itulah macam kalau kita lihat sebenarnya secara semula jadinya macam kanak-kanak memang macam tu macam kanak-kanak kat balai, jangan main di tangga. Di tangga pulang dia bermain. Jangan main di luar rumah, di luar rumah pula yang bermain. So itu tadi ya andang secara semula jadi perasaan pemikiran manusia ni untuk macam kan ada rebel tu. Tapi tentu dalam keadaan masa sekarang ini COVID ni tingkah laku tindakan rebel tadi tu akan mendatangkan keburukan lah, bukan hanya kepada dirinya tapi juga kepada orang lain dalam keadaan sekarang ini. Jadi dalam keadaan sekarang ini artinya benar-benar perlu ini itu dimatuhi teranah di rumah itu. Ya, betul. Jadi ada tadi dinyatakan ya, sikap mementingkan diri sendiri itu yang perlu kita elakkan. Jadi mungkin tuan ada tips dari segi psikologi ya, bagaimana menjadikan orang-orang kita ini lebih mematuhi arahan untuk teranah di rumah ya oleh semua lapisan masyarakat. Ini mungkin secara ringkas saja tuan. Okey, jadi langkah yang pertama ni ia perlu mengenal pastilah apa reaksinya ni, apakah reaksinya tadi itu ada rasanya akan keluar rumah, ada rasanya akan berjalan, meninggalkan rumah, menjadi ke kedai ke mana itu ia perlu memikirkan dulu adakah reaksinya tu satu hal yang positif ataupun tidak, boleh mendatangkan kebaikan ataupun keburukan apa. Sebabnya itu yang langkah pertama lah bila sudah ada perasaannya akan tidak mau teranah tu, so perlu dah di anunya tu. Kemudian betul namanya tu dan jangan merasa daripada ia merasa terkongkong, merasa terikat, merasa terancam, merasa kebebasannya hilang, tapi lihat sebaliknya, dia adalah lihat kepada kepentingan orang ramai itu, kepentingan orang lain. Itu namanya itu lebih so lebih bukan mementingkan diri sendiri tu. Ada contoh di Jalan Raya Ketani di Samoy di mana tu kalau tadi menuju ke Kuala Belancong itu ada sananya papan tandanya bila akan memandu laju tu ingat keluarga tersayang di rumahnya. So itu antara satu ada tu. Katanya bila mikirkan bukan kalau mikirkan dirinya sendiri mungkin terus saja drive laju saja. Tapi bila mikirkan keluarganya tadi, ia tahiyakan ada tu. Ustaz pandai memandu pelan atau apatah lagi kalau ada di belakang ceritanya tu ada anak-anaknya, ada keluarganya yang akan memandu lebih baik, hati-hati. So artinya dalam keadaan sekarang ini kalau ia cuma mikirkan dirinya tu, itu yang boleh dia tidak mau teranah di rumah apa tu. Tapi kalau ia aku teranahannya selain daripada kedakunya adalah untuk kepentingan ahli keluarga, anak bininya, isterinya, anak-anaknya, ahli keluarganya, bahkan masyarakat secara keseluruhannya. I think itu tips yang besarnya lah bila kita ni mau benar-benar teranah di rumah tu bukan hanya memikirkan diri sendiri tapi memikirkan orang lain itu. Artinya egonya tu, macam mana pun kuat egonya, emosinya yang kuat tadi tu, dia bila sudah dilayan berhabis, dilayan egonya itu akan boleh self-sabotaging, mensabotage dirinya sendiri. Bahkan boleh membawa kepada tingkah laku yang boleh membahayakan diri, bukan saja dirinya tetapi juga orang lain. So itu adalah yang boleh saya kongsikan. Baik, alhamdulillah ya. Jadi sebenarnya kami kesatukan masa untuk bersama dengan Yang Mulia Tuan Rusli Bujang ya. Ada sepatah dua kata? Okeylah, secara ringkas itulah untuk mengawal perasaan, pemikiran, tingkah laku tadi itu undang atau anda semudah yang dicakapkan tadi adalah dan lebih-lebih dalam keadaan yang pandemik sekarang ini. Tapi insyaAllah dengan latihan, dengan mendisiplinkan diri kita ini sendiri dan melihat kepada kepentingan orang ramai yang betul, insyaAllah katanya akan lebih mampu lah dapat reframe our thoughts, lebih memikirkan pemikiran kita ini untuk lebih jaya mengharumi keadaan kita ini pada masa ini. Alhamdulillah. Ribuan terima kasih kita ucapkan buat Yang Mulia Tuan Rusli Bujang ya, kaunselor profesional yang telah pun bersedia bersama kita ya pada pagi ini berkenaan dengan teranah di rumah ya. Mudah-mudahan dapat diambil nasihat dan juga tips-tips yang disampaikan sebentar tadi ya untuk sama-sama kita ni membendung penularan wabak COVID-19 ini. Sampai jumpa lagi tuan. Assalamualaikum. InsyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.